Sapinya Bapak Encang. Sampang. Karena vaksin kabbhi, Dan. Haji, Dan, dâteng kan langsung tadi, bukan tello arè, kayak gitu. Oh, tèdung. Kalajengking. Dimma? Sarjana JR. Sore, sore tempur. Ada ngepel kok, Gus. Hah? Siapa? Siapa? Ada baju Jumaat, kayak Senin, tak apa? Budi. Bânnya' la marè upload la. Pènta, dah. Tahu. Punya tak tahu. Ya, iya, pokoknya tukang ya, sebentar. Saya luar, saya kasor, saya sebentar. Oh, pakai, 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 belum. Nggak cuma sembah. Niku ta' niku, Pak. Niku, niku nyambi binè niki berkedu. Ini, Bos. Ya, pun dina, do, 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 kan jiwa. Do, ya, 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 ya. Belum juga, Pak. Kalajengking. Sampèyan sapè tèmor, kana'? Ber, ber, sapè, ber, ber, sapè, sapè. Kalajengking. Ini siapa, Bro?